Бу асада нюргуннар диен гостан түспет биллер ири аптара сахнур отун үрегалитин үтүлө хүлэтэ Россия үрдүкү хиделе хүрэхтэнин бочотта үлэтэ Василий Протодиакана фагон түт сагыр улуктон туурата. Василий Никитич 1964 жылда Хотын магнеги күнгөр таттулугар күн сирин көрбүтэ. 1969 сылтан күн бүгүнгө дере сахатылын онна литературатын кафедратыгар старший преподавателинан да цынынан үлэлэн келле. Университетка саха литературатын историята, критикатын историята, литератураны оскула үйрети методиката курдук, лекциялары ахпыта элбэх үйрэх кенегетин научны статиялары бечаттетті. Үлэтін сүрэнес қоғаны сахатылын күйін тілінлері омық кіржігін ұратытын турулағы болар. Кене методикаға, критикаға ұғылычы чағалқа үлелері сұриян, бой әгелерге тұғынан да кәмнемет сүнкен қылатын келдер біте. Педагог әрі бұғытнан болбаққа культураға әме ұлақан солу тіл біте. Чағалқа үлелерді ақ, нүргұғынлар, сақары әтәден, ос номағы болып бұтырылар мелодияларын айбыта. Театральный искусство саңа тұғын ұларығар әме кене ата сүнкен солталақ. Василий Протодиаконова тех сулугар атары бой, онақсыз күнігар хифу культурны кенігар асы 21 частын болар.